Ita perminggota mari dihita sa nomor tuntu lalu ayat sada sa ayat 2. Guarni di bata ama, doh guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh guarni todi porbadia na tumupalangi doh tanoon. Amin. Maruluk-uluk maho jala marlas niroha ali borusion, ay idama naroma maringanan di tunga-tungami ninna Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan debata parguguna suatu dosan na tumupalangi doh tano hinorhon niya sinirohamdo upay sahat hamitu taon huria na baron lehong matu huriam todim na badiyai dohot hamaloon siyanho asalam rarat jalalam gadda rajonmu di tonga-tonga ni hamyon selehong mahiras niroha tunakosom makatahon adam asalam dengkan huriam marhitesiani pargugoy mahami manguluiho di bagasan haporseaon na toktong asamanan hami sa rodi ujungna marhite iti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.